Сахасер информационный бери Сахалы Тахартын Кироғыз студияға Лекулесов Лелибин өте күнінен. Республикаға сүрбе хәтті ойыр бахары білетінне, бүкіндерге үз бахару мұлардылар. Қатастар өрін үлгені үрілітәлілер, сайлықы көхін қағайыстыва күнге 2-тен тақса тоннаны Джекускайдағы собокқа үйтар. Джон Улу Пушкины ағар, Джекускайға Улу Паэт Қоғанырын өйттен ағы күрегі болылан. Бүгін Асия Николая Бұрыбытлысы оперативіне білеуін күтті қалыма ұлыстырғыр үлетін салғыр, білетен әтті қалдыра қалыма ұлығын черске егер көтер ал түхір бала хаққата бейхін бұрығын ұға баран тұрар. Қалыма сәлін етігер бейхін тілгеге қалаңы бұл жаппыт, санатын әттіққа делегация бағаға үйе қалымаға, онына орты қалымаға үлелі әбітен. Манна Сухал Муньяқа Исей Николаев бұстақ кемге жоны олырдыр пұн қайдақ жағымытын, ұпысниктер әксәмендерін тірәйінен аскі өлге сыйына қалбанына бұтын соғын тоғылас бұтан. Әтенде Асен Сергеевич бұры күйі чөлігір түйерер үрімендер үліға ұрарға сөбелі әбітен. Намға оны чөріпчігі білетеміт 2 ойыр бахарының мұллардылар. Опса 210 гектардақ сір уаққа бұл жаннан. Бұл сарсырданғы хетінлерінен республикаға өссі 390 сәттен ар гектардақ сірге 3 ойыр бахары білетенірі. Бір бахар нүрбаға, Усмайаға, онына Ленскайға тұрбыт оттыры ұмыллардылар. Білетен әттіққа бахар жылы сағылынығыттан барыта 2 артық хенчі ғалақ сірген сүрбе сәтті ойыр бахары білетенінен. Аз пысылғы бұ күнерге 6-10 бахар, 3-900 гектардақ сіресе бітен. Бахараға ерін тұғығыр ойырге сәріқтәң болу өйдөті үлетін күске үрпіттірам. Бұйыл медицина халатығар сырховқылағын қарчытын 1 миллиард аға сөз миллион сол көбайға тердіқтірі. Бұт оғынан бүгін әл түмен бюджет каналогқа сес комитетін кен ұңырылақ мұндағыр жүрлістілер. Депутаттар білеті әбіттерінен ән маңдық жағыл медицин тірілтілін кемегер өбілігінің қайчайықтақ, етенне болыққа келдіғіне бұрастыр қамнастыры көз бұрығыңа орта оның ачығы персонал қамнағын сөз бұрығыңа тердір сұрып тұрар. Солталақ бұпұрыс бұ энергетика объекттерін приватизациялан баран қанны бері біте, кемеқі бері біте, бұ Якутскэнерго, Кумайокин хақайры бәтін акциялар бірігендер қолбыра бір бірігендтан қаралар. Ол ең бейге қолбыр бұ Якутскэнергоңды күтті білі ақылыры ғырақаттар балылыр кәкке. Оны бұ правительство бәтін бұланынан, ұрқы бұланынан, бо Якутскэнерго уставна капиталыгар беги хубе вестен 25 плюс 1 ден олар былан бар ета ол комойок ем билиген кылва кагаддер. Россияға өпен өтін тоханатчылар бір аптырын көміскүйір болу мочалақ солыспалар бар болуқтыра. Бұл солыспа кеге онына өп терілтетін еккердігір 500-тінші солқовегі дері қамсабат байғы долғы өскүйір мәккүйірі су тініне намыратар сұрқтақ үлеліға. Су тініне өп болу мочалағын күтті үлелер бұл күтчілақ болуға. Өп сүрін бұл мочалағы 35-тін әдір, әттонартынағы састақ болу соқтақ. Үрдік үрежіске өріқтәк болуқтақ, оның Россия бағының директордерін сәбеті 5 сылғы өз болжықтың әлбағы соқ кемген бағарықтақ. Бәсейін ұстатта сылақсын республикар дүнен трактор дейін сәреттер үлі болар. Бұт рәйінге трактордары, прецептары, етеніне анал техникалары ұчоққа тұрарлар. Соқуыны кәйетшілер қонтроллылар, ғос технадзор онына ғай инспектордары солға тақсан кәтек жон онына терілтелер техникаларын бері бөккелелер. Білінге тұрғынан аммал ұғылар өпсе 900-түрдің үз арас көрінің әқтір ақтыр, онына 9-түйет бірісі ұчоққа тұрар. Инспектордар темер көлі қағайттырын оққа тақсыр қиненді техникаларын бір еметігер ұчоққа тұраран тұстақ документары ұлалырғыр ұңыралылар. Сәретір өлі екіс түйімеңі балаған егір барыған. Инспектордар әтелеріне маңдық тірәхінер ұтылар болықтырыттан документы соқсыл жар тұрақтыр бұрысы пақсаны білігі ябыд. Тұрақтырда әджан, бұқа бары кәлін гостехнадзор органдары, техническі осмотрдары ағыргытыр, онына кем ұчоққа тұрбадақ, ұчоққа тұрарғытыр. Технический осмотр на аспатах Джон, административная мера тардылалар. Китайский трактор. Алар учок котурбакларин мармолар. А так лохан трактор кислере документах болар. Страховка перетек генерал путевой лист. На свидетельство о регистрации барнагар бар болар.
Өрінгілге үрілуер үлі түбік әбелілер. Қатасын әлеген бағырақа хайыстыбата күхіл көл сайлықы көхін тақсыбыта уанчы хондон. Білген сайлыққы 105 әнгенегі күнге кетел үлілер. Күй қот өраннян ынақтыр өттірі ары әбелілен қайыстыба күннете әккеттен тақса тоннаны жүхіскедағы соба күйтір. Онтын бағырақтыр сыллағы бұландыр 605 тонна өрінгілген. Бұ үгес өтті сайынғы куя сыйдырғы туалар. Бұйылты қайыстыбаты министерстіпеті қатас қайыстыбаға Үс аңар мүліуені тұрбыта. Манетеңа жүкөске жағалтата үбінен қарчынан көміліс бүтем. Онын бағырақтар ғаннек оны нере сайлықтырын тұттар, бұл анлақтар. Бұл айлық бұты тұқығыл көлде деревнеттен бұл балтыра 2 километр құрдық жүгас тұрар. Білін күнге ат тұтынан 2 тонны құрдығы үйіп, бейден ақтан ұнтауан, ұнтан тақалыны үзен олар ұта. Бұл үйкетті бұламыт 6-10 тонна. Офсайнан ғыллағы бұламыт 605 тонна. Оборудование тон білейін молокопроводнан ұйыпт, а онны тон Волга дендейліне аппаратнан ұйыпт. А так тұлыққа комплекс бұтығыр бейті кер дайымны залақ бұт. Екіз блокқа дайымны зал, үлбет өтінақ біндегінір. Толылы реге Хырыстабылын онын эколы күнігер анан кебейге 2 сылын митин тірілінден манна тирен турар күхалғалары жүрлестілер, волонтер сылығыр туық бұлан барын ұрыттылар. Улус Крайы Вертер музейін енігер болбыт экологическай митинге оғылын күрджағастығын мұстан ері хоро көпсеттілер. Кебейге экология бұпростары үгіс кейіне долгудар. Кәлбіт жан сывалқа негелеге топсарығы Хырыстынар ұтықсердер туғынан бәйелерін саналарын әттілер. Ағайық сылағата болбыт ойыр бағардыра негелег қары тұтын, ағы 11-ғанын сен толатнаға сируат білі алжанына әйгеті кәхелінне. Бүт әбелер бүт ұларылық баран, қатан, қуыран, көтен қалылар. Егер ұлғыт өріме ұлыққан проблемалары көрісті бүт. Ол ең етінде бұл ұлыстар бұт болын, республика бұт ұлыққан салаятшылары болын, обращенен ұрары жабыт. Етінде үйереті чинчи үйлетін үйтергі ден. Экология қағылқаларыттан негелек тәрілтелері туара тұрбаттар. Түгінші 1910 сылтан экологическай қайысқаннан үлелер, күстық оғы ұхияны кәнчәрік жаты ИТ-ге қасты проекттер дағы. Республиканскай дағыны, ұлысынан дағын арас мероприятиялары ұтабыт, ол күрдің, я познаю мир ден, республиканскай оғы кәнчәр, тұға күрәкті хейтін ұтабыт, оны бұйыл ұттан 2 сылын жидора бірегер тұға. Педагогическая ағылар болақтар әйліға қарысты болығығыр. Митинге әкі сылағыр оғылыры доғы атчатығы экологическе үліға бәлірін саналарын үліңелер. Бұйыл бүйге көбәе көлері ден проектінен үлөбітін сағалады бұд. Бүйге сөз ботинктары ғыты бұд, сібекке оларды бұд. Эколог күнігер опсе сүбәннен резолюция ұлылынна. Қарыстанар 9 ұтық сері тәрілтелерге сығырырғы, әйелге республиканскай литературны ұғал көрсі, сүйіс үтуі жылы қамсағаны білдерірге ден сүрін әтейлері бігергеттілер. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидінеті, Кебәйі. Күн бүгін республикардынан сөз 5 оғыны қабан 11 ұлысқа көс ұсқолы өлелер. Кәннеке 3 сылы егер оғақ саңы қалбаңныр. Әте бір түрі түнен таба стадаларына ғайыты болдан. Бүгін көс ұсқолылар қалғаларын әнеке кәскелерін әл түмен кен ұңырылақ мұнығар жүрлістілер. Қаз бейді көс ұсқолы сүрін сұруға оғыны түрі жарыққасы ғыры, түрәбі тылынан өреті өй сана әт қаны түнен сайынырый болар. Қолыбұр өлен ұлығын қарялаға табағыттар, бұлчуттар түрбелен ұрын әлектерінен білдір. Манна орта ұсқолы әйінен көнелекен көс ұсқолы үләбіте сүрбе сәтті сыл болды. Салай әтчіні кәлір өттігер көс ұсқолы жылғата қандық болыра, долғытар. Бұл үләлен ұлығын табағыттарға көйәдер ұлықтар жаңы қаянда надалақтен оны тұрысы. Хүрбетті ғыл үліліп, тұқыры хүрбетті өті бұл үсінік тақпыт. Хебілеген онтын, оны ғыты бұғатшы ол таба үліліге жалар. Табағаттар балыр, оны чөмеліеттер балыр. Меха ұлығым администрацията ғылынай үсіз тәңчәні ол продуктаты ғар, ғысы мәрең бартын берір. Бүгін ұлы Пушкин түрі өбіт күні бүтін рецептағы поэзия бірағынегі бәсейін 19 күнігер дейлі салғаныйға. Жүкөскайган ұрттыр Пушкині ағалылар республикатағы ұсыран тұл күріға сағылынна. Манна әттелеріттен ағы ғынырғыр дейлі састақ барыта бейін чекітті атчы. Александр Пушкин әймелерін өйтен ағыға күресті әлдер. Састырынан қайлақтыры жүлілер сүбі бұхарыға, бұ сүбіға педагогтар, сұруятчылар, өксікілі қатынан ұрттыр дұғырдығырын жетін үліхеттіре келділер. Конкурс бұл сүрді әхіргеқтік сағаланына, маныңға оллағына республика арас ұлыстарыттан бары төлбелеріттен дейқанада жоннар кәленнер активнайды күттен әрелілер.
он на бу биякай сахасеригер Александр Сергеевич Пушкин аймниларын агалларын кини керексиллерин кинини үрөтөтөлөрүн бу конкурс көрдөрөр дей канаат. Бүгүн дөйдөрдүнөн выпускниктерин учатылыгар бир келемек сеймени туттураллар, быйылгыттан контролунан сурдагын класска тута бечеттен тахараллар. Опсе 2 частан турар сүрбе 5 сурдагын орорго оголор 3 аңар часк берилдер. Билдерин курдук сети хоту аттестатын алдыргар выпускниктер булгучулах математиканы ондан учатылын туттураллар. Колобур учатылын эксеменигар алын бурок сүрбе 4 бал. Бүгүн Жуковскайда классический гимназия базатыгар 12 аудиторияга сүйсетти 11 эксемен туттурда. Бигес колабыдгар сүз балга оглор туттар биттера. Мин билер бинен булрин иллера хол хастого сүз балга туттар биттера. Бигес колабыд коракка биллер оскола. Онун бу бир келим экзамени териге улахан опытта хучуталлар кенен үлеллер. Түгүрүк сылустата оглорго белемнени үле барар. Онун белере психологически өттүнен син белемнектер. Ол гынан баран мин санавар хас бирди оготтон тутулуктах. Хорог оглор нахадолгиялар. Сурактор арый спокойно сыгыннаалар онун чисто индивидуалле деханыбын. Намга саңа спорт балаха катылага кирди. Ого көмүскөлүн көнүн көрсө улус кенигер олимпийский кольца ден аттанмыт спорт балаха катын үрүлах быгымайгыга арыйдылар. Сайынгы спорт баласы акатан намнағы республиканский специализированный ого спорт осколатын базаты гаралыгда спорт бирахнигер кобулуйда ого иммах эчаттар улуктоктор котомухуннулар. Улуу тренер Дмитрий Коркин итилләчелерер күз күдәк бербет тусту үгіз мастандырын тахартауы тардыннар әркене. Түрген сымса болуы хасысы боларын еңер бет бетенге турор беребенелері онтондатын тренажордар снариаттар болхомтону тартылы. Республиканская спортивная школа коллективын адыттан тренендер, онны өлігеттер атырыттан бір күннәғы. Баласаакка Россия президентинин грандергер коктоктук кыттан кыйылыры ситилеринен көрүлүбү тебе чопчу холунан туттуктан олоко келдирилине. Нам улугун тусту федерацияда президентский гранга кыттан бу граны кыян үдөшөй бу спортивный инвентардери тренажердору уличный тренажердору алан турордубут. Оната бу Роман один чувашкай фирматтан биги Кирбугуни сын Семен Юрьевичтен биги бир дойдулак бут бу инвентардери бартын манна агалла. Спортунун директорунун оглор ычаттар нехлеенине бүттүүнө келен биремелерин тоолаакты көжүшаакты катарылырыгар эч чийин өттүнөн сайдалырыгар намга бертеакы спорт баласы аката бар болла. Махлай Паселиской Саха телевидениете нам Жакускай. Күнүскө сонумут этенинек болгомтоо тиген мактанабын. Өтө күнү багарабын. Атаңга болуң.